Hello guys, phung kaham jotono no lamsogo norokno haino hai ani kwtal vlog o. Hinkhe tini ani video 2025 ni first vlog dumo. Ang New Year rogo guri jakya, kun jaga phano thang jakya, dise ani ta hinkhe ba ang kuno vlog rok khaijakya ta, kun jaga thang kwrwi khe kun content kwrwi hinkhe ba. Hinkhe tini hinkha hwnkha hinkhe nogo tha chong tha bolong chong lai nai tongo ama bai. Ama masa sweety masa wngkha hinkhe kisa vlog khaiya hinwi nai. Vlog khaijaya balok sukha hwnkha khe ba vlog khaiya hinwi nai vlog khai tong tang. Hinkhe nai tongdi ta norok tini video no. Puila sini paithak jora chwng bwswk thaman. Hinkhe sabol bo kwrwi, baisong ni sabol, sini sabol khe nogo kwrwi, hinkhe baisong ni bo nogo kwrwi, hinkhe ba chwng da bai se ma cholainai. Haiphano da bai phano sok thogo do. Ang mo gandrwi da. Ang yang tis thang sinai. Da bai phano sok thogo. Ta hinkhe harap rabla. Hinkhe godal bai sogwi rwkha hinkhe. Godal bai sogwi rwkha hinkhe haino hawang wang thang hinkhe ba. Da baino rwlai sinai. Nai tong norok chwng bwswk thaman tini. Khi kosong oro mangsogo camera tam tam miri miri wngjakha. Hinkhe chwng oro mang tha, sini wasongo mang thasogo oro tha kwbangma bwla. Hinkhe oro mang chwng waisa phuru bo oro nini chogo hwnkha hinkhe tini bo oro no chongnai. Chwng onyo jaga chogwi saya jakya bwla. Oro mang. Amtwi rok. E, kwlai na. Yang twi. Ke chograna. Wngkor choklai wngkumo. Oro khe chikon chokmo kotorma mankha. Hakhe mang chogwi chanjak. Bo sak kwbangma chini koro chwng choklai bai mani mang haino khula khula. O wasong bisingo kotorma kotorma tongo buduk. Haiphano chogwi maya ta wasong bising ba. Khe yang ama chogwi tong. Ang hai thangwi jemano maya kwlai mani. Hingke ang thangra. Langmani bolongo sasukma tongra si. Ongko yang antha ako kulun. Hingke da bai da, o da, o da sitrama bai da kuno. Hanang bai khe. O da sitrama bai da thasok mana ba. Tharok kun da bai chok mana haya. Hingke ba ama yong songro da ako sabol lana hai tong. Sin sabol bo no kwrwi hingke ba. Hingke sabol nai phaikhe nwng ha sana ang rest khai tong naro. Hakor khorjak khwnwi. Ordek chokjak kisa sa. Da bai o chokha ta ang chogwi maya yak thubui na nai tong khe ko. Kwchak kwchak wngwi tongma khe. Wngkha yang masa tamo tong. Boro hakak khe thang. Biya hakak. Khe amo phaikhe chok sun. Tha tono saimaliya tola saka bwswk tono. Oro kwbangma sini oro wngkha mohai bwsa bwsa mang ta wngkha oro kaisa omo oro phobwi rwna oro khali rogo chogwi se abono oro phobwi rwsini yang nogo borok chwng chogwi mani mang tamo chini jini abo ba jaga o bwrwi chokphaiya ba chwng simi soso chalai. Bwswk tor phunukha nongno no. Sabo sabo thaplong thokjak sa di comment khainai. Ang khe to thaplong no mar khe thokjago. Hinkhe kota o ama sabol tu phainai ang tha chokna nai tongkha ta. Ang to chokbai glak. Ama choknai haiphano ang kisa chogwi naikhe ta bwswk tor hwnwi hinkhe tha to kotorma wng sukha mar kheno tor sukha. Hinkhe budu bo kotor bwla hinkhe chwng to oro jaga mangso chogwi se hinkhe mui saman rogo chokjak liya na. Aboni bagwi kotorma wngwi tongkha ta. Hinkhe ang chogwi naikha ta. Hinkhe sabol bo bukhuk chikon sa bwla hinkhe aboni bagwi chogwi aram nangya hinkhe ani ama se video khai tongo hinkhe naidi ko saka simi se ayang tola thik khe kaham khe chakliya ta bo. Hinkhe ang bono chok sidi hinwi ri rwkha. Chogwi maliya ta khe amano chok. Hinkhe ama chogwi tongo. Yak thubui thangkha koro. Chwng le chokha. Ta mama chogwi tong. Ei, nwng tamo se kok sai mama basi. Buro tha. He. Ka chogwi phunukha nung. Lengsuka, lengsuka. Tha sogwi sanani aswk sogwi ja. Lewar war tongo nari. Amtwi khamtwi ma kok waio. Waio ama. Oke, orek sogwi nai phaikha. Bwswk wngkha nung nuk nugwi do. Em buchuk kwlai na, buchuk rok phuru naithokma wngwi tongo. Busuk yaphang lahanai yang tola thangmani aswk. Hari kosong simi yang oro kotorma wngkha, mosom mosom baliya. Busuk hwnkhe naidi, tirsu hai wng tongo nagire. Sabol hai wng tongo, sabol gudal rok hai sida. Oi! Bai thaka bai bai nahari norom sabla bai thaka to. Busuk kaka. Busuk kaka. Ani chwng busuk tha mankha tha kotorma. Omo hinkhe soi thaka ta wngkha yang. Tha kuphur. Chokliya omo no phaisani bara wng thaka. Kong sama. Tongphano khe chikon chikon hinkhe chokliya ta. Amo oro chokjak ang kisisa tongmani khe. Chokliya tai ko. Hwnkhe yang khe ama thamui songwi paikha. Ekbare swkang pura thak thak chwngwi tongso. Kari sipaikhe rwsingkhe kisa koloi naigwna. Aswk khe munsukha thaske pura swkang. Tabuk mai chagrana. Hwnkhe ang tabuk dibani mairok chabai ako bai. Rest khaitwi ani bag rabwi tongo do. Ang nongno rabai khe phunukgwn, ha? Oro hwnkhe rabai khe phunukgwn ta nongno. Next vlog o phunuk sinai do, tini bagwi aswkno. Bye bye. Malainai norok bai hai next video o. Okay. Ani video no chajak khe like, share, comment khainani ta. Tei subscribe khaidi. Tata.